Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan bi kitabik. Jamaah pengajian ingkang Allah hormati, alhamdulillah sing terwasi perakiraan BMG hari ini hingga tanggal 17 cuacanya agak ekstrim, jadi bukan radikal suasananya, ekstrim. Mungkin radikal digoleki wong-wong lan kula panjenengan sedaya ngraosaken Jawa di sana, di beberapa tempat juga sudah banjir. Mudah-mudahan di situasi sing lumayan berat, lumayan sulit itu kula panjenengan sedaya taksih pinaringan kekuatan saged istiqomah, oleh sabar, oleh nglakoni ketaatan, langkung-langkung oleh tolabul ilmi. Kula soalnya asring nampi postingan musibah-musibah, asmane Gusti Allah mesti disebut ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi mari musibah leren ya nasib, ya nasib. Ya wis, monggo mungkal ati supados saged estu gumantung marang Gusti Allah, sadar sepenuhnya bahwa kita makhluk, sing jenenge makhluk niku gandengan sing mesti itu adalah dhaifah. Banyak titik lemah yang di posisi lemah itu kita dituntut untuk memiliki pergantungan. Nek gandoli salah, ya wis salah sak kelakuane, sampai salah ing pungkasan. Makanya monggo estu gandol datang Gusti Allah. Mudah-mudahan kula kali panjenengan sedaya saged ngayahi tugas urip diridani Gusti Allah dunya sampai akhirat. Amin. Shalawat ugi salam kahatur datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo usaha sing temenan, kasunahan sing sampun dipun sumerepi enggal dipun lampahi, apa yang mungkin ada perbedaan kecil-kecilan antar kita dalam soal kuliah, monggo saling berjembar hati,
sodratus samha. Terus mudah-mudahan dengan itu umatnya Rasulullah bisa menjadi satu, baik dalam suka maupun dalam duka, kayak hari pacaran. Ya, begitulah umat Nabi butuh untuk bersatu. Jamaah pengawasan yang kula hormati, niki nuwun saya uji njlentreh babakan wasiate Gusti Allah tumrap wong tuwa. Sing kalau kepengker paling boten nek ditarik niku panjang asli ngeten di surat 17 wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya. Biasanya diwaca nek Mas Imam nek salat ya engko bisa diwaca di surat 17 Pak Wadi. Niki basic awal dulu ayat 23 diwaca mawon. Terus Gusti Allah pakai istilah wa qadha rabbuka. Jadi wis putusan wajib itu gak kena dinyang. Ya napa jarene? Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Ojo sirik pun pokoknya wis la ilaha illallah, monggo pangatur pangucap sing dadekno awak diarani muslim, sing mungkasi awak iso buka lawange swarga. Jadi pas awak mati pungkasan gunung la ilaha illallah swarga. Tapi ojo latihan. Kalimat tauhid itu duduk kalimat gladi kotor, gladi resi. Kalimat tauhid itu adalah implementatif. Jadi dia harus diimplementasikan. Bahasa gampangnya digulatkan di kehidupan nyata. Dari Pak Kula menghadapi Covid saat la ilaha illallah. Lo tetap gelut sampai Covid. Kalah Covid. Iya lah. Sampai kok bingung sih ini. Jadi ketika menghadapi ancaman apapun, la ilaha illallah diterjemah dalam bentuk perbuatan sehingga menjadi karakter. Nah, karakter ini akan muncul secara otomatis di kondisi kula panjang wis sekarat, masya Allah, muncul la ilaha illallah. Hindari saja menerjemah yang aneh-aneh. Wong mati, oh ya Allah alhamdulillah, cak wagi, kok cak wagi. Cak Anas malus, pas sekarat poting malu. Oh, berarti karepe Cak Anas iku la ilaha illallah. Berarti ahli swarga. Misalnya ngene ya. Ya itu di nek bisa gak perlu gunung ngoten. Artinya pesan Gusti Allah kula panjenengan sober la ilaha illallah itu adalah untuk diterjemah secara nyata dalam bentuk perbuatan sehari-hari. Betul lagi. Sing nomor loro wabil walidaini ihsana. Jadi tumrap wong tuwa luhur. Ojo bahas tuwek enom. Mbah buyut mboten. Kula panjenengan saya itu masih otah tuweh kaya apa, tetep tahu dadi anak. Jenenge anak mesti kegandolan wong tuwa. Lah gurung barang mesti wong tua itu duwe anak lho, tapi nek anak kan jelas. Berarti masih panjang wis umur sepuh, tokoh sepuh. Ditakoni aja muring-muring. Mbah jenengan anake sapa? Gak usah muring. Tapi nek mbah anak sampean sapa? Lah kadang tersentuh plek ngene iku ya wajar. Tapi nek
Riko anake sapa? Gak usah menipu, jawab saja dengan bahagia dan bangga. Saya anaknya ini dan ini. Nah, tumrap wong tuwa niku di ayat ini Allah mewajibkan ihsana yang tempo hari sudah kita sinaoni, tentu jenenge wong awam. Kalau panjang itu wong awam. Jadi ihsana ya kita artikan seperti tempo hari. Pun saniki teknisnya ngeten, ya apa? Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai umur lanjut dalam pemeliharaanmu, Terus maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya perkataan A, terus dan janganlah kamu membentak mereka, terus dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. ngenten terus. Nah, umpamane uripmu nrimo kasunyatan wong tuamu loro sing wis sepuh. Gak wong tua loro salah siji. Mbuh iku mbokmu, mbuh iku bapakmu sampai sepuh siji nas. Fala takul lahuma uffin. Nek ngono diartikan bahasa Jawa nih ojo gampang gunem sing dadekno wong tua gelo. Ojo emang. Terus nomor loro, wala tanhar huma. Apa nogun diterjemah apa? Bentak. Hardik wala tanhar huma. Ojo sampai nyuwara sing swara iku asing bagi wong tuwa. Dadi nek biasae jaman semono sehat. Nas dalem, ya wis dalem iku standare. Ngoten lho, aja nang dhuwure iku, Nas, lha apa sih, Pak? Lho. Wong kecil rasaku arek iki nek tak celuk iku dalem kok di posisi aku remak ngene iki kok opo sih? Iku tangga rumah ini. Ini standar awam loh ya. Nek jenengan mau ngaji lebih dalam nanggone wong sing alim. Jadi bahasa saya ihsana tempo hari kan seperti itu. Kalau sudah terbangun ihsana ma'rufah dalam hubungan komunikasi anak dan orang tua seperti itu, ya sudah itu pakai standar. Wala tanhar wa qul lahuma qaulan nek ngomong sing apik, sing nyenengno, sing nglegakno, sing nentremno. Niku tumrap wong tuwa. Kalau di bunyi wasiatnya wa wasainal insana itu ada wa in jahadaka ala antus rikabi. Lamun nas umpamane ana kasunyatan kok dadak bapakmu utawa makmu iku meksa awakmu nglakoni kelakuan sing kebangsa syirik, bangsa dosa, bangsa maksiat nanggane Gusti Allah. Pesene ayat dalam wawasoina ini, dalam konteks ayat yang pakai wasiat itu fala tuti ojo pisan-pisan ditaati. Jadi misalnya kalau panjasa dadi anak terus dikongkon ambek bapak emak alana nyolong-nyolong titik yo gak apa-apa. Wong cacakmu ilmu sugih bebek pas awakmu mrono ya ngenti to misale karena ngentit itu adalah bagian dari perbuatan dosa. Nek bahasa Ustadz Hamka kan ketika ketauhidan itu digeser maka yang muncul adalah dosa. Tegese ketika Allah diganti atau ditanggalkan maka yang akan menempati posisi tadinya itu adalah selain Allah. Makanya disebut wa in jahadaka ala antus rikabi. Sehingga kalau panjenengan gak usah heran. Lah iya.
Ustadz Anas, Kiai Haji Anas, Saikhunal Kirom Anas, apa meneh Romo Kiai Anas. Kok iso nglakoni kaya ngono sih? Jawabannya adalah derajat apapun ketika prinsip tauhid itu ditanggalkan, bahasa klambi itu dicopot terus dicentel, no, maka ganti bajunya adalah ganti selain yang la ilaha, nah itu namanya syirik. Buahnya adalah dosa, maksiat dan seterusnya. Jadi banyak gak usah heran misalnya Anas yang ngomong ini mau nerima sogokan duit sak mini, gak usah heran. Apa? Berarti tauhidnya dicentel, no, diganti ambek apa? Macam-macam nih. Jadi pesannya Gusti Allah, fala tuti, jadi taat, jadi pandu. Entoh demikian bahasa gampang. Meskipun ketika kamu diperintah oleh orang tuamu untuk melakukan dosa maksiat dan saat itu tegas kamu melakukan penolakan, penolakannya tetap dalam koridor kemakrufan, koridor kesantunan yang dibangun tadi. Tapi ojo lali wasohibhuma fid dunya ma'rufan. Langat tenan. Fala tutihuma wasohibhuma fid dunya meskipun kamu mentah-mentah menolak ajakan, saran, perintah dari mbok bapakmu yang babakan dosa maksiat, tapi ojo lali kewajibanmu untuk mempergauli wasohibhuma, menemani terhadap orang tuamu yang tadinya sudah kamu tolak, tetap hukumnya wajib. Makanya wong Jawa itu duwe unen-unen sak bongkeng iku ngono tetep bapakmu nak, gak ngono sih. Ojo sampai kok waneni nak, ojo sampai kok gawe loro atine nak, ojo sampai kok gelakno atine nak. Tetep iku bapakmu, dongakno. Jangan terus nang ngene swargane Gusti. Agite gak angel ta. Angel ya. Ayo. Jadi kita orang Jawa itu punya kearifan nasihat. Sak bongkeng-bongkeng iku ngono ya tetep mbokmu. Tapi lupa ngisi-ngisi, sak ngisi-ngisine iku ya makmu nah. Nek bongkeng bapakmu, nek ngisi-ngisini makmu. Pergauli dengan baik, nah. Tetap santunlah, tetap ajak, tetap diajak berpikir, diajak untuk misalnya jenengan duwe wong tuwa gaene nang gone apa eprik malah ngono apa jenenge ngumbah akik misalnya. Ya itu bapakmu dhewe kaya niku. Tapi ya tetap bergauli dengan baik, saat-saat tertentu diajak bicara dan seterusnya kan. Boten belet nggih. Nah, wis sik tak terus nih balik surat piro man? 17. Wa kullau ma qaulan karimah. Terus ayat 24, dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan. Terus Dan ucapkanlah, wahai Tuhanku, kasihani mereka berdua sebagaimana mereka berdua telah mendidik aku waktu kecil. ikhtiarkan perintah Gusti Allah nomor 4. Ing mongso orang tua sudah bufin, sudah sangat lemah, sudah tua, dia merasakan janah dzulli. Janah itu artinya sayap. Sayap itu untuk menghangatkan, untuk terbang tinggi bersama. Itu namanya sayap. Upayakan semaksimal mungkin mbok bapakmu sing nemplek nang awakmu iku utawa salah sijinya dia betul-betul merasakan janah dzulli minal rahmah.
ana suwijining rasa sing tentrem ayem masyaallah. Makane aja gampang cerita nanggone mak bapak. Lah ya apa sih Pak ngene iki tanah iki lho gawe royokan mbek cacak. Ya ngelu malahan. Royo-royo tapi aja ngomong wis tanah ampun alhamdulillah. Apik tanah api. Ambek ekspresine ati. Wong wis tuwa lah gak iso ndelok. Terus waktu Rabbirhamhuma kama rabbayani, doakan Rabbi du Gusti irhamhuma mugi panjenengan melasi kekalihipun tiyang sepah kula kama rabbayani sawira kados dene tiyang sepah kula riyin paring welas asih ing mangsa kula tasih jabang bayi. Jadi belajarlah jenenge anak arek cilik ya napa Pak. Kearifan kita itu jenengan ngomong arek cilik lara watuk ngokluk lho. Sampai nek iso iku watukmu tak wakili nak. Lalu sih arek cilik watuk kok kluk-kluk emakne ban. Lapo iku. Betapa ikatan rahmah itu sangat original waktu itu. Itu doa. Kalau nanti dijaluk ya napa Pak ndonga tengene wong tuwa. Terus tak dudulno ya birhamhuma kama rabbayani shaghira. Terus Pak akhirnya pungkas lho niku tok Pak ngono ya. Aku bingung lho niku tok ya Pak. Lah terus karo mriko apa? Maksudnya kan kok wong-wong mboten ngoten ya takokno wong-wong dhewe ngono ae. Nah sing ayat 25 ya napa? Tuhanmu lebih mengetahui apa yang ada dalam hatimu. Ini mak ini. Rabbukum nas utawi pangeran sira ya Gusti Allah. Iku a'lam luwih ngerti ae luwih ngudaneni bima kelawan perkara fi nufusikum kang bulet ing jeroning awakmu. Jadi meskipun panjenengan bersandiwara begitu beratnya kala-kala ngersula rambut wong tuwa koyok-koyok ya Allah wis talah bos ya sing wis pengalaman rambut wong tuwa iku nufus ini Pak bahasa saya iki wong awam lah ya jenenge gejolak hati ku wow ya Allah ya Allah ngoten ya itu Gusti Allah roh ana wong sing apik ambek wong tuwa nek kene ku bapak kok gak matek-matek sireh ngono Gusti Allah roh iki lho aku selak ditagih utang warisane ndang karuan tak percaya ro. Mari ngono ana sing teko mau mesti nggo jajan rezekine cek akeh. Gusti Allah ya ro. Sekarang kula biasa dimotivasi kasihlah, berilah orang tua gini-gini rezekine akan lancar. Ayo. Mbok sawang bang terus nanggone wong tuwa setahun 2 tahun sampai 5 tahun gak mate. Akhirnya ngitung. Loh coba entah demikian kemudian dikabari oleh Gusti Allah ya apa Jika kamu orang-orang yang baik terus maka sesungguhnya Dia Maha Pengampun bagi orang-orang yang bertaubat. tegese sisi kemanusiaanmu sebagai makhluk Gusti Allah selama kamu dalam posisi sholih maka kamu akan memberikan pengakuan atas dirimu sendiri. Ya Allah kok mentolo aku mbak bapak ini, ya Allah kok mentolo aku di perasaan ini, ya Allah Gusti Allah pasti akan membuka satu ruang atas ampunan dan permaafannya Gusti Allah. Ngoten lah. Ayo sing wis tau ngrawat-rawat tua mbok sorone apa soro iku kala-kala diceritakno nang ngene ngene. Lah ngono sih. Itu sisi kemanusiaanmu yang kamu kadang-kadang di luar kesadaran moro-moro terus berol. Meskipun itu bagian dari kesalahan. Wong kene lho biyen cilik zaman awakmu ngompol, bengi-bengi bapakmu ngorok, emakmu kok bugar. Nangis direwangi gak turu. Ayo, sing jek ngorok ya bapakne arek-arek tok. Nyusoni ku miring Pak Soro kan sampean gak tahu masalahnya. Duh. Kok dikandani sama tahu kan? Lah ibu-ibu nyusoni miring sampai kenger lho.
engko mangan salah pengaruh anak sing lanang muring-muring makane tenan dadi wong wedok masalah wis begitu besar pengorbanan orang tua di posisi tegiri Gusti Allah umure dawa terus dadi ramut-ramutane anak masalah anak bengi direwu esuk direwu anggone pesing niku masalah makane tenan mbok ayo ngono wis mbokne dublek diuring-uring lak pepo sih. Tapi selama kamu intakunu solihina, sejauh kamu dalam koridor kesalehan anak, salehnya dirimu, pasti kamu akan diantar pada terminal akhir pengakuan atas saya. Iya, ya Allah, cukur gak mentolo macam-macam. Nah, disitulah ruang terbukanya ampunan dari Allah. Bisa cilik ati, digunem kok nek ngene jenenge apa jeneng muspro lek ngabdi nang wong tuwa diterima selama soleh. Angel mboten? Angel sing gak tau ngramut aja gampang-gampang maido salah kan. Mboten dulu. Nah ini prinsip dasarnya. Nah saniki monggo ya tak dudono ya. Ini ringkes-ringkes saja. Quran itu banyak mengunggah terkait dengan tanggung jawab seorang ayah. Ayah yang ideal itu banyak diceritakan dalam cerita-cerita para nabi. Ya kan? Bukan berarti kita membedakan ayah sama ibu loh ya kan, memang dua-duanya tuh ya. Ayah tak didono ya. Jangan buka surat 12 Pak. Surat 12 itu surat Yusuf. Surat Yusuf itu surat sing disenengi ambek wong meteng. Nah, itu salah. Maca surat Yusuf iku nek meteng tok. Barang wis gak meteng gak tahu maca surat Yusuf. Ngeten Pak. Niki ringkesan ya. Nabi Yusuf niku lah putrane Nabi Yakub. Nabi Yakub niku termasuk potret ayah, potret bapak yang ideal. Jadi jenengan nek kepingin ya apa ya carane dadi bapak yang ideal, belajar pada tips yang diberikan oleh sesama bapak, monggo sah. Misalnya jenengan minta pendapat Kiai Khos Ahmad Anas, Kiai Khos Magio ya gak pantes kok ya anak saya. Terus tak kasih tips mendidik anak itu begini sebagai bapak, monggo sah. Tapi dari sisi berkeadilan sebagai hamba Allah, mbok yo bukan tirun ceritane Gusti Allah terkait dengan ayah yang ideal. Sing wis sepuh-sepuh gak usah ngersulong njaluk balik nom gak iso. Ya sing masih berstatus sebagai ayah. Nah, ceritane terkait dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku lah nanti cerita ten kene bapake. Pak, kula ngipi. Ngene lho ceritane. Ojo terus panjenenganku fokus pada mimpine lah saiki. Menggok gak krasa iki. Di cerita ini bukan faktor mimpinya yang menjadi pelajaran. Terus apa? Respon dari bapak ini ngeten. Ayat 5 ya nomor. Ayahnya berkata, Ya apa? hai anakku, Iya. janganlah kamu ceritakan mimpimu itu kepada saudara-saudaramu, Terus maka mereka membuat makar untuk membinasakanmu. terus Sesungguhnya setan itu adalah musuh yang nyata bagi manusia. ini yang saya maksud. Ini artinya hikmah dibalik cerita, dan yang cerita adalah Allah menceritakan tentang ayah yang ideal. Ketika Nabi Yusuf ngomong datang bapake, bahasa sakniki curhat. Misalnya anak sampean ngipi, Pak, kula ngipi, untuk kula niku lho cepot. Lho waduh mati iki lho lah ya apa anak tahu bingung ya. Oh dadi wong tuwa kok jek kejawen. Oh berarti sampean wis mulai gede. Nah, lho lah paling gak ngono. Dadak moro-moro aneh cerita kula mau dalu ngipi kok bapak diuber kali ula. Rezeki cong ngono ah. Aduh.
Bapak yang ideal tidak seperti itu. Seperti apa? Nabi Yakub. Nabi Yakub memiliki kecerdasan dan hikmah yang sangat luar biasa sehingga dia membaca mimpinya. Dia tidak fokus pada apa namanya cerita mimpinya itu dia. Nah, aja kok cerita nang ngene dulur-dulur. Karena dulure iku ya akeh. Wis meneng ae iku apik gaya awakmu. Sebab engko nek sampean cerita-critakno wong jenenge dulur apa meneh mari krungu ngene iku terus perilaku respon dari Nabi Yakub atas Nabi Yusuf jenenge wong mari krungu niku ada perubahan perilaku mboten? Ada lah. Mestinya nalare normal niku ngoten. Semakin bagus kawicaksanan, semakin bagus kualitas iman seseorang, ketika dia sudah dengar akan berefek pada perilakunya sendiri. Ngaten lho. Jenengan biyen gak ngerti, ya Allah. Tibake nunggone critane Quran niku wong sing wis mati tibake njaluk balik. Nggone surat Ibrahim kan diceritakan orang yang sudah mati dia bilang anzirni ila apa namanya farji'na na'mal sholihan. Gusti tolong kula dibalekno malih lapo kula tak ngamal sholeh. Lho kan banyak itu ayat-ayat seperti itu disebut ayat iya. Sing biyen krana gak tau ngaji Quran angen-angen sak maknane sing di batin iku mek maca Quran angen-angen sak ganjarane. Sing kula nate ngajak panjenengan ayo saiki munggah kelas. Ganjaran wis ora usah dipikir nemen krana ganjaran iki disiapno Gusti Allah nelek. Apa nelecek? Nelecek iku sampean kewan njopo saking akeh wis ayo. Setelah itu setelah maca Quran sadar cek dia baru tahu dan itu dalam derajat yakin perilakunya pasti akan berubah. Aja kaya panjenengan negara dikabari utange sakmene kae lho Jek. Tenang saja. Negara ini duit akeh ta? Oh mboten alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula mau ndelok postingan, masyaallah ana petang wong sing duwe KTP, berarti ada 4 KTP. Misalnya KTP ini jenenge Pak Wagio, Pak Mansur, Pak Anas, Pak Sugeng. Wong papat iki lho, donyane iku lho. Nek dipadakno iku padha karo donyane wong separone wong Indonesia. Lho. Iki sok ndadekno Anas dadi presiden ngene iki. Lah sugih kaya guyonane ngoten. Ya ngono postingane umum. Jadi Nabi Yakub mendengar itu kemudian berikan respon. Nah, alhamdulillah isyarah baik. Nah, tapi yang mojo cerita-cerita nang dulur-dulurmu engko akibatnya malah gak api. Ya nak ya. Terus mari ngono ngerti ya. Setan iku mungsuhmu sing nyoto. Ngoten. Sing biyen wis tau tak sampekno kok setan iki. Celing ah. Alah. Sampe nek kenalan ambek setan gak usah topo. Ya apa ae tambah cukup lumut sampean ku nek topo. Cukup mencoba untuk memuhasabah. Ketika berhadapan dengan perintah, kok awak gak ndang grigah? Apa meneh wabot, apa meneh gagal menjalankan perintah? Jelas sampean iku wis kebulet setan. Wis gak usah goleki setan meneh. Oh jelas ana perintah kok. Dan iki kelas Isa. Wae masih kebulet setan, ngecepret ae. Lho apa tahu Mas? Tahu aku. Ndok ndino kene tahu. Aku ya gak nyalano wong sing ngejak ngomong aku. Ya kadang ngomong terus omane wae jawab lho.
Itu sunnah, kita tunaikan. Lu kok kita gagal dan bahkan berat sekali, wis nyoto berarti awakmu wis kebulet setan. Wis gak usah kok golek setan opo, gak usah, jelas kebulet. Di posisi yang Allah haramkan, Allah larang, Gusti Nabi ngelarang, Gusti Nabi memberikan keharaman atas itu, juru awak wani Pak pede bernyali untuk nabrak. Jelas itu sing nyuruh awakmu jelas setan. Makanya kok jatuh nyala-nyalano ini gara-gara awakmu lho ya apa sih, sudah. Dan itulah musuh yang nah, Nabi Yakub itu adalah potret yang disajikan oleh Allah dalam Quran sebagai cermin bagi kita yang punya cita-cita menjadi ayah yang ideal. Nanti panjenengan baca dalam surat Yusuf ceritanya. Nabi Yakub itu di kondisi setelah perjalanan riwayat anak-anaknya itu terus Nabi Yusuf hilang, padahal digadang-gadang deh. Dengan mimpi itu begitu bersihnya Nabiullah Yakub, dia bisa bahasa saat ini mengestimasi ya gitu ya. Jadi membaca future, masa yang akan datang. Hari ini insyaallah bakal jadi pemimpin. Jenenge lah iso ndelok anak-anak dhewe. Kok muisuan, wah bakat iki. Iki wis dikileni ae kok jangkrik iki meneh. Tak kongkon jaga masjid kate ana sing ora-ora maju dhewe. Kok wonten arene areke. Lho kan begitu, Pak. Ngoten lho. Akhirnya begitu perjalanan dari Nabiullah Yusuf itu hilang dari didikan dan kekuasaan Nabiullah Yakub, akhirnya dia sedih. Dan pelajaran ketika itu Nabiullah Yakub tidak putus asa. Coba ayat 83 Pak, di surah 12 ayat 83 ini lah diceritakan lah. Yakub berkata, Ya, hanya dirimu sendirilah yang memandang baik perbuatan yang buruk itu. terus Maka kesabaran yang baik itulah kesabaranku. terus Mudah-mudahan Allah mendatangkan mereka semuanya kepadaku. terus Sesungguhnya Dialah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. terus apa? Dan Yakub berpaling dari mereka, Terus? anak-anaknya, seraya berkata, Ya apa? aduhai duka citaku terhadap Yusuf. Terus? Dan kedua matanya menjadi putih karena kesedihan. Terus? Dan dia adalah seorang yang menahan amarahnya terhadap anak-anaknya. Sampai sak wonten ya. Diceritakan oleh Gusti Allah dari jawaban awal ketika anak-anaknya yang lain itu bermakar atas Nabi Yusuf. Terus nangis-nangis sandiwara karena pertalite naik. Kok pertalite naik? Nangis-nangis bersandiwara sampai nggawa getih sing berlumuran di bajunya Nabi Yusuf. Itu jawaban yang konsisten dari ayah yang ideal, yakni Nabi Yakub. Dia mengatakan bal sawwalat lakum anfusukum amro fasobrun jamil. Sangat peka beliau menyatakan, ya wis sakarepmu nek kon ngomong kelakuanmu itu bener monggo. Tapi kesabaran adalah pilihan saya terbaik. Di ayat sebelumnya disebut wallahul musta'an. Hanya Allah lah yang akan bisa memberi pertolongan. Di ayat ini ada harapan, asallahu ayyatiyani bihim jami'an. Nah, sing sabar. Muga-muga meni-meni sok dikumpulno bareng ambek Gusti Allah. Karena Nabi Yakub yakin betul anaknya masih hidup. Kemudian dia berpaling dari anak-anaknya dan ngomong, ya Allah, Yusuf, krono sedih iku sampai meripati dadi apa? Katarak ngono ta.
Ya wis kok artinya efek dari kesedihan batin itu berdampak pada fisik. Makanya hati-hati, dan dokter sekarang hampir sepakat sehatnya ruhaniyah, sehatnya hati, sehatnya pikiran itu menjadikan sehatnya jasad. Wa huwa kadhim, artinya apa? Betapa Nabi Yakub itu dipotret oleh Allah sebagai ayah yang ideal. Karena apa? Karena dia bisa menahan amarah. Makanya wal kadhiminal wa huwa kadhim. Nabi Yakub itu bisa nahan amarah. Lan jenengan ningu manuke diculno anake ngono niku dikewaploki ya. Gara-gara manuk. Lah ibu-ibu ndelok TV telenovela dile nanggone kungfu ya tukaran ambek. Masyaallah, karuan masalah ini. Halo. Jadi ayah yang ideal itu satu dari Nabiullah Yakub ya, selalu memberikan optimasi pada anaknya, memberikan pesan-pesan moral, lalu sabar menghadapi apapun. Dan pelajaran terakhir dari cerita Nabi Yusuf ayat 100 lagi, ayat 100 ya Allah. Dan ia menaikkan kedua ibu bapaknya ke atas singgasana, Terus dan mereka semuanya merebahkan diri seraya sujud kepada Yusuf. sujud, bukan sujud ta'abudi. Sujud ini kan dua ya Pak ya. Sujud ta'abudi itu adalah sujud kita ketika kita sholat. Ada yang bukan ta'abudi, artinya bentuk pahur mata gitu. Nah, itu adalah bentuk kinur matane Nabiullah Yusuf. Wah, semuanya masuk. Terus siapa? Kepada Yusuf, dan berkata Yusuf, Ya Allah, wahai ayahku, inilah takbir mimpiku yang dahulu itu. terus Sesungguhnya Tuhanku telah menjadikannya suatu kenyataan. ya, karena mukjizat dari Nabiullah Yakub dan Nabiullah Yusuf adalah takbir mimpi. Nah ini mukjizat. Ojo terus panjenengan nyendek no awak. Aku titis aku kata. Biyen pas bojoku ngipi ngene tak tebak ngene cocok ya. Akhirnya terus buka nampol gitu loh. Ahli takbir mimpi. Barang sing teko rondo, ketoke bojomu gak adol lho. Ngono arene lho ya apa iku terusan. Iku lak kasus nang koran-koran iki malihane. Masyaallah. Terus ana apa? Dan sesungguhnya Tuhanku telah berbuat baik kepadaku Terus ketika dia membebaskan aku dari rumah penjara, terus dan ketika membawa kamu dari dusun padang pasir, terus setelah Satan merusakkan hubungan antaraku dan saudara-saudaraku. iki lho Pak pelajaran. Orang porandai keluarga ketika itu hanya disulut satu perbuatan, namanya hasud. Dulur-dulur iku iri. Kira-kira nek tak bahasano bahasa apa? Gak ngono sih. Bapak nek ambek Yusuf ambek adik Benyamin iku kok ya apa ngono. Mosok ajak dolen tok gak oleh. Pisan-pisan ya apa. Akhirnya hasud ini kemudian sambung menyambung menjadi satu, itulah lah dulure laki apa? Akhirnya hasud ini menjadi kekuatan besar, dan kita sekarang merasakan betapa hasud ini adalah satu kumpul menjadi kuat. Bahaya itu, dan ini terjadi. Saudaranya Nabi Yusuf, saudara Benyamin dari sisi ibu yang lain itu bermufakat untuk mengekspresikan hasudnya dalam bentuk makan. Tak jahit dolen Yusuf nang alas. Zaman biyen nek saiki tak jahit nang gone Hongkong Pak Wagi. Ngono. Untuk membuat fakta. Apa fakta itu berita? Lha kan begitu. Jadi hasud yang sudah menyatu ini kemudian menjadi cerita panjang suka dukanya Nabi Yusuf. Mulai toko dicemplungno sumur terus dadi barang dagangan, mari ngono dirambut lo istana,
maring saking gantengnya Nabi Yusuf sampai wong dadi kepincut gak karuan, ganteng tidak mendatangkan hikmah barakah, tetapi justru memunculkan gonjang ganjing di antara mata-mata yang keranjang. Kayak sapa iku piye? Wong wedok ya Mas. Gitu. Amin. Sampai kemudian di penjara, sampai kemudian bisa mentakbir mimpinya raja, sampai kemudian punya pangkat dan derajat yang tinggi. Akhirnya dipertemukanlah oleh Allah. Kapan dipertemukan? Bahasa ayat adalah mim ba'di an nazagha syaitanu baini wa baina ikhwati. Setelah setan memecah belah persaudaraan antara aku dan saudara-saudaraku, maka renungannya adalah iki lho wong Islam di Indonesia iku koyo ngene iku jane setan endi sih sing teko ya? Setan teko dhuwur ta setan teko? Kan kita harus jujur mengakui wong Islam iku lho gorong iso wungkul. Masuk ngomong angka tok itu gak iso. Nek tombokan kok fasih. Ngipi apa? Bekecot 05. Lho ngono ae. Kok iso kabeh 05 lho? Apa? Kebun Yusuf Hotel piro? Saya gak tahu tombokan ta. Padha aku ya krungu tok ngono. Tapi nek ngomong angka-angka hutang, angka-angka kemiskinan kok gak iso padha ya. Setan jenengan heran gak sih? Heran iku lagune Sawung Jabu. Aku cuman pales saya. Masalah. Nah inilah salah satu potret dari ayat yang ideal versi wong awam kados kula ketika kita baca Quran. Makanya nek kepingin jadi ayat ideal, coba itu nikmati surat Yusuf. Bahwa ternyata di situ Nabi Yakub itu optimasinya bagus pada anaknya, pesan-pesan moralnya bagus, kesabarannya luar biasa, dan dia menemukan hikmah. Ternyata pecah belahnya itu karena kalah dengan godaan setan. Padahal ini aku nyiapno ayat-ayat ideal itu wakai, tapi gak cukup ya waktunya. Ya apa edisi berikutnya? Ya. Kita lanjutkan pada edisi berikutnya. Ya wis mari bisa berarti. Ini kumawon ingkang saged kula sampaikan kirang langkung nyuwun ngapunten. Nastaghfirullahaladzim, subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.